paralok, pdiang sñiawbha i phi cha ni mini vlog yong nga katæ em poh kper. Tæ kani pyrliur bun jait bha i syntu, bun jait bha em i jhur le u thung pli be, i u thung hi ya. Tæ me ten hi u yoh hi bam long bari tæ u thung wa. I syntu le bun jait bha em poh kper i. I syntu i, kai syntu khlo le. To hi em hi wi syntu. Thung bir mynswa to me ya syntu bha parang nang o se kani tæ tar nang de pli. Ter em hi de nga le tarap em yu nga. Tæ syntu le yoh phi ma psan le khlem le la bha i sumar ter im mi nang. Tæ to bun da yap hi pli tæ ne se wi ar kam ni syntu khlo. Iwa jooh rah mynswa mynswa dang nang bha. Dang nang le bri le khlo. Tang wai kper i. Kam poh khlo bait man. To wai khi, to wa bun wa. A bun deiñ ni. A bun deiñ tæ pait phi kam poh khlo. Yang kjak ma miat miat bha i syntu. Tæ phi comment hi ya ki bru i kam ni jait i kem ni syntu ram bun jait nai se da duna i kat ne. To de kam por mynswa ka. Pai ni. Yow bang ha mar ha yung e, mar ha ni phrang yung e. O khlem duwai bait. Pli be tang wa to, khlem duwai ni tæ khian khian e se. Pui ske ka tæ le ske pait ba ma. To ske be than, yap ut than i plak ne, yen yoh di bom. To yoh phi sai thet.